Чӑваш Енре вӑтам, пӗчӗк тата вӑтам бизнесра тӑрӑшакансем ҫулсерен лайӑх кӑтартусем тӑваҫҫӗ. 2017-мӗш ҫулта ку тытӑмра туса кӑларнӑ тавар ҫаврӑнӑшӗ 8% ӳснӗ. Услам енӗпе чи хастар ӗҫлекенсене Раҫҫей предпринимательствин кунне халалланӑ уявра республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чысларӗ. Паянхи кун тӗлне республикӑра 47 пине яхӑн усламҫӑпа вӗсем йӗркеленнӗ пӗрлешӳ шутланать. Пӗчӗк тата вӑтам бизнес 200 пин ҫынна ӗҫпе тивӗҫтерет. Юлашки ҫулсенче Раҫҫей экономика аталанӑвӗн министерстви пуҫарнипе Чӑваш Енре харпӑр ӗҫ йӗркелесе ямалли майсем ӳссе пыраҫҫӗ. Пӗлтӗр кӑна 10 пине яхӑн предприниматель хӑй ӗҫне аталантарма тӗрлӗ енлӗ пулӑшу илнӗ. Вӗсенчен 354 субъекчӗ укҫана тивӗҫнӗ. Ҫакӑ 537 ӗҫ вырӑнӗ йӗркелеме май панӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев малашне те усламҫӑсене патшалӑх программисенче хастар хутшӑнма сӗнчӗ. Уява пухӑннӑ предпринимательсем вара хӑйсене пӑшӑрхантаракан ыйту-канаш пирки пӗлтерчӗҫ. Коммерсантсене ку е вӑл программӑра хутшӑннӑ чухне хутсене электронлӑ майпа тултарма май пулманни, налук ӳсни, ҫурхи вӑхӑтра йывӑр тиевлӗ транспорта хула таврашне кӗме чарни канӑҫсӑрлантарать. Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн министрӗ Владимир Аврелькин хутпа ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫӑн пысӑк пайне малашне электронлӑ майпа тума пулнине каларӗ. Ытти ыйтӑва та пӑхса тухма шантарчӗ вӑл. 2017 ҫулхи чи лайӑх предприниматель ята фермер хуҫалӑх ертӳҫи Валерий Кузнецов тивӗҫрӗ. Промышленноҫра нумай ҫул тӑрӑшса вӑй хунӑшӑн Улатӑрти электроприбор завод ертӳҫине Александр Афанасьева Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орден медалӗпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.